Iyaw awis na. Kadagiti tattao, kin kada tayo matattao. Dahil dyan, pagribangan, di may isa na tao, di tirapaw, itinaga. Ngayon ito'y mabasa, iti Kapitulo 28, ay Kapitulo 11, iti Mateo, versikulo 28, 29, 30. Dito'y tinakailangadan kakapsat, ti awis niya po tayo may Kristo. Akas to'y tikunana ti versikulo 28, umay kayo kanya, da kayo nga amin, nga agrigrigat, kin madagdag sinan, tapag ginanain kayo. Niapo tayo nga Isus, adda nga nang isuro, idi tiyempo maadda di tirabaho tiraga. Insuro na may papan, dahil diya'y panangyawis na, nga ti maysa nga tao, iti tiyempo nga adda kinkwana, iti nadagsan, a problema ti kasasad ti panagbiag, wenno ang yaman nga banag ngan alayon na ipukod na nga bagi, iyaw awis niya po tayo ng Kristo, nga ti tao nagsagsagaba ti panagrigat, agsagsagaba ang madagdag sinan, kinunana kadakwada. Umay kayo, da kayo magrigrigat kin madagdag sinan. Tatiso papa, itiyayo, kanya, awan sa bale, no saan, nadayjay, panaginanan. Insuro na pa, ikalapsat. Iti pan nakaagas. Iti maysa na tao nga adda nga sagsagapan na iti physical. Naisod na ito iti nagrimuan nga adong nga saludsod. Dagiti milagro nga naramid na putay nga Isus iti na ita nga panawin. No apay nga ado dagiti milagro, iti panangasaban nga putay nga Isus Kristo, kin kastamat ti panangisuro na, dagiti panpanag apagribangan ti maysa nga tao, dito'y anapanagmikan, dito'y anakita, dagiti banbanag ang milagro nga inaramid ni Apo tayo nga Isus. Nga Isus na ito'y tigapuno apay, nga hindi tiyempo nga mga kasama, at damat ni Juan nga Bautista, malipod ti pagbaludan, kat daita nga pagbaludan, at dadagiti kakadwana, nga Isu anamati, anangawat, pinaputay nga Isu Kristo. Kat Isu ti rason no apay, agayatan na kapsan. Nga na ito'y amaysa kadagitadipan ti Diyos, nga nagtrabaho tunod ti pagpaludan, nang ibaw, tapnon inda kitaan, dahil diya'y ipagpagada, nga mga kasapa, ijarwar, iti adu nga tattao, kat dito'y anapanaglikanda, nga dahil ito'y ang mga kasapa, kin mga sursuro, awan sa bali, no saan nga naputo ng Isus Kristo, kat iyaw awis na, kadagiti tattao, nga ti siya sinuman nagsagsagaba, kin agrigrigat, rumpal, na mapanda, kin aputay ng Isus Kristo, tapnon lakaman da, dahil di makunkuna, apanaginan na. Kakabsat, kin gagayan. Dahil ito'y tinagbalin, nadakal nga rason ay ayatan na kapsat kin gagadwa. Nga, dagiti tattao, adumat dagiti filosofya, nga saan nga mamati, kadagiti milagro nga naramid na putay nga Isus. Nga Isus na ito'y tinakakitaan da kakabsat.
nga iti aldaw, iti panaginana, dito nga niapo tayo ng Yesu Kristo, nangagas, nangisuro, nangasaba, kat kunada iti paraisyo, kindag iti nadumang apuli, ay ayakan nga kapsat. Maisupati, ijay sursuro, nga inawat dagitoy nga tattao, itilintag, nga iso, nga insuro ni Moises kadakwada, nga isugday ito ititimaudan, iti pangbabalawanda, kinaputay nga Isos akunada, agraman dagiti adalan, apay, nga manganda daw ti panaginana, apay, nga agagas da iti daw ti panaginana, ket may supati iti lintag ni Moises, nga inawat dagitoy at tao kakabsat. Ngan, kakabsat tinagayan, iti may isang abanag, arason no apay, kakabsat tinagabwa, ditoy ang may isa kadagiti babae, nga 18 years, nga adda kinkuanan di panagkubkubok. Dahil dati sakit na, kubaw. Iti Lucas, Kapitulo 13, kastoy iti mabasa. Lucas, Kapitulo 13, versikulo 11, kung na natin kastoy. Kat, adtoy ti maysa a babae, nga daan ti Espiritu ti kinakapsot iti 18 atawinan nga napakubbo nga uray an-anwen na di na mabalin iti aglintag 18 atawinan ay ayatan na kapsat nga nagsagsagabat, ti sakit, ti panagkumpuna, ti panagbiagda, ti rapaw, ti daga. Ngam po, tanangag na, ti sursuro, kinangag na, ti kaskasaban, ni Apo tayo nga Yesu Kristo, nga ti siya sinuman, nga madagdag sinan, kin siya sinuman, amagregrigatan, kinuna, ni Apo tayo nga Yesus, umay kayo kanya. Isu nga ti babae nagtunog ket napan kinapo tayo nga Isu Kristo. Ket ditoy nakabsat kinagayan versikulo 12 na. Ket idi nakita ni Jesus inayaban na ket kinunana kinkuana babae nakalapsot kan iti sakit. Nakalapsot kan iti sakit mo. Kaya't na nga sa word, adda kinkuana, ti panangawat ti sursuro ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Adda kinkuana, iti pamati, nga ti kasasad, dahil nga babae nga sakit na, kat lupot ti 18 kat 8 nga taon. Kalapsat, tinagayan, milagro ang napasamak, kat dahil ito'y ang babae, kakadwaking papagayam, versikulo 13 kunana, kat ini, simbungbat, ti pangulwan ti sinaguga, kat inpatay na, kaya inpatay na, versikulo 13, kat inpatay na, kinkwana dagiti imana, kat dakos anapalintag, kat dinaydayaw na iti Diyos. Kakabsat, kinagayan, dahito'y ti maripakita, kin maripanagnag, nga niya po tayo na Yesu Kristo, adda nga agar-aramid ti milagro, iti aldaw ti panaginana. Inpatay na, manipod ti babae. Kat ti panangipatay na, ti babae naglintag. Kat ti panaglintag na ay ayatan na kapsat, isuday to ititim maudan. Dagit
iti ano nga sa lutsod na ikataw, taapay nga niaputay nga Isos, kat aldaw ti panaginana, kat nagagas. Versikulo 14, kat edisimbong pat ti panguluan ti sinagoga, sipupong taot ag sipon, tanangagas ni Isos ti aldaw, apanaginana, kinunana, kadagiti umili. Adda, inan aldaw, arubon nga trabaho kadagitoy, ngarod, umay kayo, kat agpaagas kayo, kat saan nga ti aldaw apanaginan. Dagitoy kakabsat na imula, na ipasakabsat, nga ti aldaw ti panaginan na ayayatan na kabsat. Saan daw nagtrabaho? Awan ti maramid apanangagas, ngam apay, nga niaputay nga Jesucristo idi imay, kat nangagas, nga isutay ito iti ng kwestiyonaran, dagiti tattao, kakapsat, kin kakayin. Nga magyaman tayo, takas do'y ti sumubad na ti versikulo 15, kat ti apo sinubat kinkwana kat kinunana, managin sisingpad, managin sisingpad, tunggal maysa kada kayo, di na iya bukraan kaaldaw ti panaginana, ti baka na wenno asuna, iti kulong kat apan na painumay. Dahil mat ti sungbat na po tayo nga Isos. No ti baka wenno animal, asno, nga aldaw ti panaginana, apay, nga kunayo, nga maiparit, iti aldaw ti panaginana, ti panagagas. Kat inkaymat pa inumay. Inkaymat pa inuman, dagiti tarakan niyo. Isang kapuna, kakapsat, tinagayan. Dahil ito'y ti mangipakita, kin mangipanaglag. Nga adda, iti balikas, nga Apostol Pablo, ako nana, iti Colosas, Kapitulo 2, versikulo 7, kunana, iti kastoy, kagayan, kin kakadwa. Naparamot kayo, kin napadakkel kayo, kin kuana. Kat napalagda kayo, iti pamati, akasmat, iti panakaisuryo, kat pudno, napudno kayo, iti panagyaman. Ayayatan, agagapsak. Tisungpat ni Apostol Pablo, kadakwada nga isutay ko itinparting ti Espiritu Santo, manipod kimkuana. At kinunana nga dagitoy nga tattao, adda kadakwada ti pan nakaparamot ti pamati, adda kadakwada ti pan nakapadakkel, adda kadakwada iti pan nakapalagda, ket adda kadakwada ti pan nakaisuro, nga uray aldaw ti panaginana, no kasapulan ti baki ti panakaagas, saan amay parit katigapuna, ay ayatan na kabsat, isang tsimpo, nga aldaw, nga panangaramat ni Diyos, iti milagro anagaskas daw, iti aldaw ti panaginana, nga isutay ito'y kakabsat kinagayon, iti nang kwestiyonaran da, kinaputa nga Isos, ngam kinunana kadakwada, umay kayo, da kayo nga agrigrigat kin madagdag sina, tatlon iti kaska, di panaginana, awatan niyo, da ito'y kakabsat ti inisuro, kin inkasaba, na puta nga Jesucristo kadakwada, isunga ti aldaw, iti panaginana, ay ayatan na kakabsat, ti Diyos inusar na, ti Diyos inaramat na, kapo talaga iti tao kasapulan da, iti panakaagas, iti physical ang kasasada. Iso nga iti na ito'y aldaw, ay ayatan na kabsat tinagayan, at datayo nga daydayaw, kinya po Diyos, katrumban nga iso da ito'y, iti kasapulan tayo nga tataw, nga ti aldaw, ti panagdaydayaw, napatay, para kadagiti tao, dayday, iyaw awis,
ni Apo tayo nga Isu Kristo, babaan ti panang isuro na, babaan ti panang ikasapana, may papan, iti panakaagas, iti physical akasasaat tayo. Kakabsat ti dagayan, ti kaadda tayo dito, patsin tayo nga ti Diyos adda, patsin tayo nga ti panakabalin ti Espiritu adda, isot gapuna nga ti anyaman, a problema, kakabsat ti dagayan, isu ti aldaw, ti panagdaydayaw ti Diyos, agturong tayo, kat ikomit tayo iti Diyos, dagitoy adalagsen ken problema tayo, kat mamatya, nga ti Diyos sumbatan na, no hindi kat sinumbatan na, nagiti problema nagdata, uray mat kanagitoy nga panaway, sumbatan na, apay, ngamin ti Diyos kinunana, saan nga nagbalbalay, idikin ita, kinti agnanayo. Amo yun Sister Emma, nairuwang daitan, kakabsat, nga tiigom na, datay nagsubli nga ubing. Datay nagsubli nga ubing. Nasiputan niyo tatay. Parang ipagharap na siguro. Ni katugangan na, nagkibingon na. Nairuwangan Dua na nagbalinan nga ubing kakabsat. Nakinmamangan na. Iso nga, yaman tayo, kinanang kasing, nakinibig na ka. Dada, anak mo nga ima. Kapton, imay kayo dito, nga nangipaay, itikan na. Dayaw amin ti Apo kakabsat. Daita nga edad, 90 years. Ngam saan nga isut rason? Saan nga isut gapo kalapar? Nga umay, agdaydayaw kin Apo Diyos. Taapay, kinunana, iti Colosas Kapitulo 2, versikulo 7. Naparamot kayo, napadakkel kayo kinkuana, kat napalagda kayo, iti pamati, palakpakan tayo ni Apo Diyos. Alayakan, akabsat na gitipan banag, nga makikita tayo kadagiti kalalda. Adda amin kay papananda nga kasmet idi panangas kasaka kin panang isursuro ni Apo tayo nga Isus. Isu nga ditoy versikulo 29 dahil yung teksto tayo kuna natin kaso. Alaan nyo isang ko kada kayo kat agsursuro kayo kanya tasyak na imaak kin napakumbabak ti panagpuspuso kat makasarap kayto iti inana amay paay talagiti tararway ayayatan kakapsa kinuna niya putay kay Jesus iti mga kasama iti sangwanan dagiti sa Lucio Paraisyo kin dagiti nagduduma klase nga puli kinunana kalakwada umay kayo tada ito'y sarulko na nalagang ayat na nga sa uwan kakabsat ilagayon ti sarul nga ibagbaga nga puta yung Isu Kristo iti na ito'y abanag isu na iyan panagsursuro tayo kinkuala na iyan ibagbaga na kinkastamat na iyan adda kinkuana iti kasasaad ti kinaima kinataknan kinkastamat iti kinaaros may katlo ko na adda ko na iti kinapakumbaba iti panagpuspuso kinkastamat kakabsat kunana putay nga Isus ibaudi a balikas makasarap kayto iti na iti tiyempo nga sika kat agdingag ka kat sika kat alam na ito'y asaron nga isu ti panang isuro nga aputay nga Isu Kristo kadakwada kat inbagana kadakwada
nga umay dagat ag sursuro da, umay dagat agadal da, ta isu may nga na ima, kim isu may nga na pakumbaba, iti panagpuspuso na, kat kalpasan na kinunana, makasarak kayto, kanyak iti inana. Isu nga iti da ito ingal daw, ay ayatan agapsa. Adda, paset itestimonyo. May isa nga panag na yung testimonyo ni Carlito. Dahil ito, ipumanan. Dahil ito makunkunan na cellphone. Dahil ito Facebook. Hindi impusta. Nabasa mo hindi nabasa na. Hanggang lang. Umay di panunot na kunana. As na isu na ito. Dahil iyawat ka kanya. Biro ka na. Awan mo. Na makita na. Dahil gatag. Isumat. Isot ka po na kangapsat tinaga yun. Ngawan sa bali ngay naramid ni. Kunana intadya kan daw. Hinggang tinuntaw. Pagsiatan na naliputot na nila kay Aray. Tana ikamang niya likod ti kabaldong. Kat ide, naknabanak mo't ijay. Kat amok ti balay na. Isu nga, isu ti nakatulong, tambuna nga ti bisis kinbatay, ininabasa na lay dyan nga impos. Lay dyan, mapan ije relusable nga pagpupukisan. Kapo na dyan, apak kapulo ti iglesia, church, tithes ko na. Kat pinanunod na, hindi nabasa na di balasan, hindi na kay Aray. Awan sa balibag, nga mangmangtad ti tithes na, ti iglesia, no saan na datayo, nga sinusunod ka. Iso nga, impos na mo, nabasa mo, tayo asawa ni Marlon. Kaya, tayo, kapsat na. Kapsat na kan sa mga. Kapsat na kaya. Isu ka impos na mo. Ta, patsyenda nga datayo nga simple suka. Datayo ti maysa kadang iti mga aramin amang tag. Iti tights tayo. Isu nga napan may biniraw. Nga mamuyo kakapsat. Inakaskas daaw. Tinawagan na. Naka-video. Dakang jabalay na Sister Arek. Mapan kayon dita St. Joseph. Ayan ti Kabaog. St. Peter. Urayan nyo ityayoy. Inuray na Agdan nakamotorsiklo. Wala na, surutan na. Agad sinurot ba napandyan di parabaan tayo. Napandyan di parking at nagnadyan. Hindi makabatugan, ijay. Agpalao. Di batog di new start. Yan. Nakita ko tayo nakamotor nga nagpalawag ni Api nga nagsubli. Sinurot ko ba rin ha? Nagpalawag di batog di ko ay delikado na ito yan. Hindi ko awanan. Ay, kanyangatan na. Tata, nagsaludsod kami. In bagada dahil kay Bapan, ijeri no sablay. Isu nga, kitaan nyo tiwagas. Di pa nangaramid, di pasamak, tatlong kayat na nga dadaulan. Dahil jay, banag akinapod nung minaramid ti Diyos abilagro. Iti pan nakatuntun, iti pan nakapukaw, di ba isang abanag. Kaya't na kami mayaw awan. Yung manay dayaw ti Diyos kakapsat kinagayon. Tay di nagsaludsod kami kunada, mapan kayaw. Daya ayan tayo sa play. Nakita men, daya plakar. Dayay kunana itjay nga barbershop. Kakapsat, pinagayon, napan nilang linggo.
God nagpicture na, sinalansod na, in-interview na, ikan na kumati, guna, dahil jay tao nga nakapidot ng saanan nga isang kasapulan kung na di busta, apay, ngaming kwarta, ya Apo Diyos. Milagro! Isu na ito'y timangipakita, kin mangipanagnat, ngabsat kinagayon. Ngagayang dagiti tao, nga addaan, anaparamot iti pamati, babaan, iti, panagserbina, kin Apo tayong Jesucristo, isuro na dagiti banbanag anakaskas daw ang mapasamak kin marami. Isungay tila ito'y nga daw nakalaunay tin tayo panagyaman iti Apo ay ayaten na kapsat tatiga kuna adda tayo tatta dito'y ang mabasa ni Jeremias kapitulo 6 versikulo 16 akastoy ti kunana kastoy ti kunani Hiuba at takder kayo kadagiti daldalan kat kumita kayo kat damagan nyo dagiti daan adaldalan tiyan inasaya at adalan kat magna kayo idjay kat makasarap kayo itida da ito'y kakabsa ti kunati may sa mamadto ti dan nga tulag nga ni Jeremias akinunana kadagita tao nga agtakder kayo kadagiti ayan ti daldalan tati ayan ti daldalan nga kabsat isod daytoy ti pakakitaan tayo kin pagdamagan tayo no sabino ti ayan ti dalan nga agturong ijay papanan tayo kat kunana magna kayo ijay kat makasarap kayo itinana kat ti tao nga agturnaw ti tao nga sumurot itinintag ti Diyos dahil jay iyaw awis na putan ng Jesucristo umay kinkwana ti pan nakasarap ti panaginana apay kakabsat ti nagayag no ti Diyos katag-aramid initi milagro uray pa'y kadagitoy nga aldaw ti Diyos agar-aramid isot kapuna kakabsat o pinatalgadan ni Masir Solomon iti Proverbio kapitulo 14 versikulo 12 kunana taad dadalan akas na nalintag iti maysa tao ngam titungpal na daldalan ni patay kaya't na masawan kakabsat ti nagayang na duma da tayo nga tao adda dagiti panunok tayo nga pagarupan tayo nga isot apag iso ngam kayang isot daytoy ti daldalan tayo nga tao kat titungpal na saan at panaginana ludi kat titungpal na patay iso nga ganad tayo ay ayatan nga kabsat tapnon iti daytoy nga daw gagayan kin kakadwa mamati tayo nga sumurot tayo ti dalan ni Apo tayo nga Jesucristo tapnon umay kada tayo iti panaginana maray dayaw ni Apo Diyos. Iti versikulo 30 kastoy subyan tayo di teksto tayo. Iti versikulo 30 kunana ti kastoy nalag-anlaan iti awit ko. Dahil ti ko na nakapsat. Nalag-anlaan ti awit ko. Iti sangol ko nalaka kin nalag-an iti awit ko. Pinatalgadan na po tayo ng Jesucristo iti mga kasaba iti daan atulan. Akinunana kadakwada iti itid ko nga awitin niyo. Nalagaan, saan nga nalagsik? Ngayon, anya, tinaramit na kita tao. Anya, tinaramit na kita tao. Ngayon, kung kumang nga daytoy nga sagot ti Diyos nga ipayna kada kita tao, kat awatan na, ngayon saan da nga inawat, no di kat babalawan da na putay nga Isos, apay nga babalawan da, patyon da nga aramiden na puta nga Isos saan nga pag-iso ngam anya ti kinuna ni Masir Solomon kinunana
adda daldalan akas na nalintag di ba isa nga tao ngam kitong palna daldalan di patay. Kaya't nga nga sawan na tayo nga tatal kabsat na nagduma agtalgad tayo. Iti bukod tayo nga panangawat. Ngan, no ti tao kat agtalgad ti bukod na apanakam mo dahi tangadalan dilagad talipatay ti pagtungpalam. Ngam no, niya po tayo na Kristo kat iso ti surutom ti dalan itid na iti sagot a panaginana. Iti umunang Juan Kapitulo 5 adda mabasa ditoy kakabsat kinagayon. Akastoy ti kunana. Umunang Juan Kapitulo 5 daytoy ti mabasa. Padasin tayo mabasahin. Umunang Juan Kapitulo 5 versikulo 3. Kastoy ti mabasa. Daytoy ti ayat ti Dios atong palon tayo kuma dagiti bilbilin na kat dagiti bilbilin na saan da ang makapadagsi. Kakabsat kikalayo ano tiyak ko na nga ibilin ti Diyos nga itid na kada tayo matatao na nagsin. Yang tiko na daytoy apasay daytoy ti ayat ti Dios nga tungpalon tayo kuma dagiti bilbilin na kat dagiti bilbilin na saan da ang makapadagsi. Kakabsat kin kakadwa iti tiyempo ti panagtitinulong iti tiyempo ti panagsasaranay daytoy dito maudan ti ado araso. Ngam anya ti kuno na ni Juan. As nasayaat kuno na dagaytoy ti ayat ti Dios atong palen tay kuma dagiti bilbilin na ket dagiti bilbilin na saan da ang makapadagsi. Isu magyaman tayo na dati sa una. Nga mangtod ti adal kin sursuro itong galbay sa kada tayo. Isu nga iti daytoy ngaldaw ay ayatan na kapsa. Kunana, isu daytoy ti ayat ti Dios abilbilin nga saan ang makapadagsi. Ngam da tayo ay natattaw dudagduma ibilang tayo anadagsan na ito'y apagribulan tayo nga tattao asumuro kin apo tayo nga Isos. Iti versikulo 4 ko na lang tatian yaman mabukal iti Dios parukmaan na tilubong kat daytoy di panagpaligi apa nang parukma iti lubong iso ti pamati. Versikulo 4. Kaya't na asawan kakabsat ti dalayo. No ti panangkita tayo kat nadagsen. Dagitoy apagrepelan tayo kinapo tayo nga Isu Kristo. Ngem kinunana nga isu daytoy iti mangparukma iti lubong kin panagpaligi babaan iti pamati ti tao nga nabukal iti Dios. Ayat na nga sawan datayo matatao nga nangawat kinapo tayo nga Isu Kristo iti daytoy alubong agpaligi tayo tayo na tayo timang parukma iti kinabilib ti daytoy nga lubong gapu dayjay pamati tayo nga ti Dios no aramiden tayo iti nakat ipaay na iti panagbaligi babaan iti inana asado ni apo tayo nga Isu Kristo.
Isungay tila ito'y ngaldaw ay ayatan agapsa. Sapay, tada tayo kumaamin nga kuna mamati ti Diyos. Versikulo 5 kuna na, kat siya sino timang parmat tinubong nundi dayjay mamati ani Isu Kristo, ani Isus, Isu ti anak ti Diyos. Dayta kakapsat patyen tayo nga niyaputan nga Isu Kristo, anak ti Diyos. Patyen tayo nga niyaputan nga Isu Kristo, anak ti tao. Patyen tayo nga niyaputan nga Isu Kristo, may isa nga Diyos. Isuday ta kakabsat tinagayan. Iti mang parukma, kin mang parbag, iti pan nakabalin, tinubong, baitan, iti pamati tayo. Tatiga puna, kakabsat tinagayan. Niaputan nga Isus, iyaw awis na. Intayo, panangawat, dagitoy asursuro, kin pagrebenan, tatlon iti kasta, datayo, kat at datayo, nga talinaad iti pamati, gapo, kin apo tayo nga Isus. Ti apo, timang benisyon, ti sauna iti daytoy nga law, na imbag, abigat tayo, kabsat ti Tawagat man at umakdar